wën cï nyin puɔl kën, en kɔ̈u, ë kat cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Wun ana wël dït nu nuɔt, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋiɛc ka cɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn tëmë bän a mar ɛn ɛn. Yïn kuɔc. Bara kɔŋ röt cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Garaŋ kuɔc cï luk thiak ë cök kany. King of Dinka Power, only hope, yes, BTSS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Ee ke tiŋ dït en jɔ jat tɔ̈ thïn. Ee en tiŋ dït en acï cɔɔr, ku cï dhiɔp apɛi. Arɛ̈ɛ̈r baai kë man nyande. Man nyande en ë dhɔ̈k. Kek aa ja rëër for long time, ya. Run acï ja mat. Na wan nim tök keek, cɔk ja yiic apɛi, go tiŋ dït go ja lë man nyandï. Weŋdan töŋ cï ja döŋ kën min buk ja looi këdï. Yen ka wïc bï tɛɛm, cak ke acï wo bɛ lëu. Eeŋö buk ja looi? Acï nïm bï thöŋ tɛ̈ɛ̈n. Na wël kë tak, acï bï bɛ̈n to the point that acï bï lueel ë yo. Le weŋdan töŋ kën, bï aa juɔc. Go meth ke ja lueel, ku madït aa, weŋ kën bï ja aa juɔc ŋö? Go lë man nyandï, nyaai weŋ kën aa thuk. Ku na de raan cie yïk bänë, ku lele weŋ kën abï la muk, kë can ë ɣɔɔc en abï la muk, ke nyaai. Ke man nyande ku le yen ë madït ca piŋ, ku jɔ jäl. Go bï rɔm dhöl yic ke kac, go raan le wɛ̈ɛ̈r, weŋdun ë weŋ dhuëëŋ apɛi. Ku bä ɣɔɔc, tɔ̈ raan wëi piny go kueec. Ŋot wën cï mɛndït lueel ka na kën raan lueel ka weŋ bï la muk, ku kën raan lueel ka wëi bän weŋdun ë ɣɔɔc kë bï la muk, të du ɣɔɔc, ku röm thiöök jël. Ku ja cath ke kac bɛ̈n, ku jiëëc kac, ku jiëëc kac, na wën wïc piny ja cuɔl, ka cï ja bï rɔm ke tiŋ dït, tiŋ dït athany rɔt ya, cï bɛ̈n ke cï dak apɛi, ku atiim ke bas, atiim ke muk ke enɔm. Na jɔl a bɛ̈n man, ku tiŋ dït amɛn nya, mɛn dhie bär, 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 bär. Ŋu cïn mamëde? Go lɛn kën cï bɛ̈n madït, can ŋiɛc pan muɔny, can dï athɛɛk dït thïn cï thöŋ Australia cï ke athɛɛk cuet thïn. Ku le madït acï bɛ̈n ë lueel këdï. Ku le weŋdun jë mam ken jɔ looi këdï man. Go le la aac wei. Arɛ̈ɛ̈r bä ke madït, madït cï cɔɔr. Ku cï lueel ka weŋdïn ɛn, la aac wei kën wën bä be muk. Kɛn cï rɔm kac man, kɛn cï kuec. Go tiŋ dït go ja lueel yen, ye man nyandï wala man wëndï, can ŋiɛc mɔny jiŋ anhiam apɛi, anhiam raan bën. Meth bën ya kë raan bën. Le man nyandï, ke jɔ këdun pɛth aŋic muk apath, ku en weŋ kakën, e mɔny jam muk. Ayup aɣɔɔc man, wala madït ku bä ja ɣɔɔc ŋö man? Ku acïn ya tïŋ e muk, yïn raan dɛ wën thany rɔt. Ku le man nyandï dulu yen, aba ɣɔɔc tim kïn muk ke anɔm. Tim kïn ke ba ke yiëk yï, nöm keek, abï la muk. Wën wën cïn lueel ka bï la muk, go man nyandɛn kën, go ja kɔn deet ë path ku jiël, jɔ rɔt dhuök baai. Weŋ ë ye ku dhur rɔt baai ku jɔ bɛ̈n acath. Ke yen piny acï gɔl liɛɛr, cie kërɛɛc ca tïŋ. Kɔ̈k Nhialic ke looi. Ku ja bɛ̈n ba go mɛndït, go ja man nyandït ca bɛ̈n, ku lan cï bɛ̈n. Wala ku na këdan wën të weŋ ca la ɣaac wek, wala ca ɣaac wek, ca mɛndït cï cɔɔr cï lë bï tïŋ. Wala ca la ɣaac wek ŋö? Wala madït, ade tiŋ dït de ca yök ya thöŋ de mëdhö. Ku ca lɛk wä thɛɛr na cï raan lueel ka kën bï la muk adu ɣɔɔc wei. Ka cï tiŋ dït bä lueel ka nyaai tim yïn ɣɔ̈k, ku ɣɔɔc yïn weŋ wei, ka bï la muk. Ka wät wën cie le bä la muk, acän ke weŋ bï ɣaac wei tim. Ku mɛndï go rɔt lɔ cï piɔ̈ɔ̈th riak abit, na wël ë tïŋ wël ë yen cïn bï luɔ̈p piny, acï gɔl liɛɛr kia. Biɔk kany nïïm a fringe go gɔl duööt nɔm cie tiŋ dït ca yök, tiŋ dït guöm ë jërëm. Wël ë man nhiaar dït na man cï piny ja liɛɛr, ka la tim kuan wä thɛɛr bɛ̈ɛ̈i keek. Ku tok ëtɛ̈ɛ̈n can, ku buk ke ɣɔɔc piny kuɔc liɛɛr apɛi. Go man nhiaar dït go lɔ yen madït ca piŋ. Jëkë jal a. Na wën cï jal a, ku jɔ jal a gɔl nɔm, ku jɔ mac atook we tim wä thɛɛr. Ku jɔ mɛndït jɔ bɛ̈n, jɔ ɣɔp ë nyuc, jëkë jal a cï tim wok, tim wok ke kuec bï dep, tim acï kuec bï dep. Ë tol, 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 jɔ jal lɔ, na wën jɔ ke tol looi këde. Ke tol acï ja wɛn mɛndït wum, ku wɛn mɛndït nyin. Wɛn nyin apɛi. Na wën cï wɛ̈t ë riɛl, go tiŋdït go jal lɔ ka keny nyin, ka keny nyin, ka keny nyin kia, ya salam. Go daai. Go ja tak yic, go thɛɛr cï man nyan ë lueel, ë ke cï tiŋdït lueel ë nyaai tim kï nɔ̈k. Ku ye wënydu lɔ tim abï la muk. Ke tim kɔ̈k acï tiŋdït ë cɔl daai, ku cï rɔt bï cɔk piny, ku cï man nyande bï kony. Ke wek baai, yïn raan wën de nɔm nyandu, bï raan rɔt jɔt ke cïn tɔ̈ ke yen, ku de nɔm kë thiin, kë thiin nyɔr koor, ku cuɛt piny nyandu kɔ̈u, ka duɔ̈kkë jiëëc, kë thiin nyɔc cuat piny ëkɔ̈ɔ̈th, abuk wek amuk. Ɛn cï kɔc tɛ̈n yo. Lek tiŋdït koor ɛn jɔ tɔ̈ thïn. Tiŋdït koor ɛn, tiŋdït guöm ë jï röm apɛi. Acï rɔt cak ke cɔl abalit. Kën ë ja dhiɔp apɛi, ku acï ja dak. Acï lëu, ku bï lai, bïk bɛn a cop. Cän wëi ke acï dak. Go ja tak, jɔ rɔt buɔth ɣöt, ku jɔ rëër ɣöt. Cïn ë tiŋdun tui, cɔl Adol, cï ŋɔk kën cï ja cɔɔl. Adol, lai tui ake tïŋ ke nyuɔth tui. La lɛ̈k ke ya, la tiŋdït cɔl abalit ke cï tuany. Bäk ba ben neem, ba ben bï than madït aya. Go Adol go nɔm nɔ̈k tui bas ku le yen pɛɛr, le ku nyuc tim nɔm ku lek kɛɛu ya muk. La wɛ̈ɛ̈t, la tiŋdït cɔl abalit acï tuany ke wïc ba kony. Ku ala cïn ye ke deet ke la riŋ ka duɔth ka, la, ara bɛn cie cie ye ka ba bali be kony, ku je tiŋdït guöm ë jï röm. Ee kënë lai la wä duɔth ke dhoŋ yeth tɛɛ cin, la lai wä duɔth ke dhoŋ yeth ku tɛɛ cin. Ke thol karap, na wën ka wan jɔ döŋ ëtök. Na wën cï kuat rin kɛn wä thï cï ke jal athök. Go balit, go cɔk ja bɛn nɔ̈k. Go Adol ja bɛn cɔɔl ya, ku le jɔ awan ka ria tïŋ acath tï jɔ awan bɛn acɔl ada. Go ja la le cɔl awan, le tiŋdït cɔl abalit ë cɔl. Go le yen ku bï ku keec yal thok tï ke kïn cɔk la ɣöt. Ja le la wan ja bɛn, go lan cï bɛn, ma dït abalit. Ke luel këdï, go lan cï tuany ba yiëk akën. Go ja luel eye abalit. Ku kuɔ cak piŋ. La gɛ̈k wa thɛɛr ke la ɣöt tɛ̈n, akam, cuk kën ake tïŋ cuk la ɣöt, ku cïn cuk ake tïŋ ke bɔ̈ bei. Ei, ma talap. Ku tiŋdït yen ɣöt aca ya wan ë la wɛn ŋic yïdï. Go le ye. Kën cï ke ɛn, ke cɔl awan. Ë wät yan abal aa ke waan. Yïn abalit ke min ca waan jɔ döŋ thïn. Ku jiël. Balit koor, acï lɔ riɛp ɣöt tɛ̈n acïn län lɔ bɛn cop. Ku awan, acï ja bɛ̈i jäl, ku le jɔ mïth ke la dhiëëth, ku jɔ family de bɛ̈n nhial, yen ë wek awan tïŋ mën ke cath pan Muɔnyjäŋ. Ku luɛɛl an, kë cït kën, can kawac, kawac ë raan ë nhiaar, ë man wën lui work hard, ku man wën gät, ku man wën päl nyin apɛi, ë kawac nhiaar apɛi. Ku ë the same ke Muɔnyjäŋ kuan ŋa thɛɛr të pan Muɔnyjäŋ. Lakin Muɔnyjäŋ cï bɛ̈n ayer lɔk, man wën lui work hard, ku man wën gät apɛi, aye maan. Can bï dɛn pɛn looi bï rac, ku family de, ku nöm de rɔt, ku jana pan dhiëëth ke thïn, ku jana Junub Sudan ku cuk kony. Man ë Muɔnyjäŋ nhiaar, ë man awën, ku cï loi pïïr ei, can bï cu nyuth yic, bï ja kut kɔc yïn, yïn, yïn nhiaar, nhiaar, yïn man path, yïn man path, päl ya rɔt ba kɔ̈k në cɔk aka cï nïïm riɛɛr. Can ku bï ke mɔŋ piny, ku bï cïn kë pɛth awën looi, ku bï cïn kë kony rɔt, ku bï cïn kë kony kacku, ku bï cïn kën awën yïn baai kony. Ke wek mïth, ë diäär ke dɔm tɛ̈n, ku ɣɛ̈th ɣöt, bï ala kut kɔ̈ɔ̈th, ke aa wek mïth path. Be careful, diäär kɔ̈k adï ya bɛ lit koor. Abï ala bas, ku dhɔŋ wei yeth, ku ë riɛp cï wek riɛp wei kakën, ku wek cï röt bɛn kony, wek cï family ku bɛn kony, ku Junub Sudan aca riɛp wei kalas. Lakin a ɣook ya, ye wën a köŋ den cɔɔm ɛn, ke yɛn yen, acan kuec yɛn yen ɛn a wan. Ɛn cï kɔc tɛ̈n, you guys enjoy. Ca ja bɛn bɛɛr ë ya. Can wek Muɔnyjäŋ wek lueth apɛi. Wäthɛɛr bï rɔt ka bä America wala ka la, ka wïc bï bɛ̈n Australia. Lueth ke ja ŋat piny, raan dɛ̈t adiau, raan dɛ̈t naŋ man, raan dɛ̈t naŋ wun, raan dɛ̈t mïthken, man ka la cïn nɔm raan ke lueth ë wën wïc bɛ̈n ayiëër. Aŋiɛc jam thïn. Ke yen ai wan yom tök. Pan cɔl Uganda. Käde mony ja bɛ mony abä ke yuɛɛt, ala këdäŋ interview. Interview bɛ̈n Australia, ala ka cï yuɛɛt. Taar cï thöŋ yen. Ku ja la, ku jɔ ka nyuc piny, ku jɔ ja gɛɛr thok. Lo ra kuc thoŋ nyaŋ malith, akuc guëër, na guëër wala ka cï bä Australia, ku la yïn ë mïjërëm. Yen bï yen ma ka cï nyin tol, cɔk a cɔk ŋöth ye. Cak cï riääk ë yic. Thok mony ja ba mɔ̈n nɔm. Okay. Anyways, ba cï nyin tol bas. Bï ku nyuc ya bas, ku lɔ nyin de daai këde. Cï nyin amaluany nyin athɛɛc cɔk a raan rem thar ke cien. Ku kawaja ja thiëëc. Translate ja thiëëc lɛt, thiëëc raan daŋ, ë wën ŋö nyin amalual. Ku ja dhuk ë raan wën jam thok mony jam, ja dhuk ë kawaja thiëëc, ŋö cï nyin thiëëth këde, cï nyin riɛɛr këde. Ŋö lɔ rɔt? Go lël ye yɛn adek mɔ. Go raan go lël ye du kɔl wek, aba lël yïn dek mɔ. Ka cï päl bä la Australia. Can ka jɛ ke wïc Australia. A ka ja wën lui, ka wën la bï la lui, bï la lui tutui. Ku ka wën bï la gɛt. Ku na lueel yïn la dek mɔ ka ke ya tu, ade ni dek ma juëc apɛi. Ku acök wei, cï raan ben gam. Ih, ku nɔm ja thany. Këna bal abï ja tak, bï ja tak, bï ja tak, bï ja tak. Na wël ë tïŋ, go lek ke lek kawaja, yɛn ago peth, yɛn ca riɛr nyin. Go lek kawaja, raan de go jɔk, that's why. Ko pol bɛ dɛ lek ke ben Australia, be blessed. Na jɔ ben Australia tɛ, wallahi, ya ke de wa tɛ bi ci be pol ben. Ku bang ku jana champion jɔ be looi. Yen ë tït tɛ̈n, bal ben lei, ila on the street. Ka yɔ̈k adan wën loi trouble, adan wën cï mac adït apɛi. Ku jana adan wën cï piɔ̈u cɔk piny acï dït akoor apɛi. Wek, ŋu jɔ wek ka bian dhuk ciëën wek? Ŋu dhuk wek ka ciëën? Këdun bï Australia, yen baba kuany cök. Päl tɔŋ tɔŋ ake thɔ̈ɔ̈r, ku päl ke wek, ye wek cath ke we loi kërac. Na dik dik mɔk ë jam tɛ̈n, acï raan le wäthɛɛr. Mɔ̈u acï rac. Ë raan mɔ̈u dek ë rac. Cän ye mɛn lɔ mɔ̈u dek bas, ku na ca kɛɛk ke yïn. Yïn la bä ku kac cï bas jɔl yïn cän bï jal lek aruak kɔc cï yuɛɛt. Ku jal atop, ɛn yuɛɛt, ɛn yuɛɛt, ɛn yuɛɛt, ɛn yuɛɛt, cän ku ë ja jɔl ku bï ya, cän ba yï blame arëët mɔ̈u. Lakin alɛ̈k ɣɔn ya bï raan bɛ rɔ̈m ke raan dhöl ke raan cï yuɛɛt, ku kɛc acök aguɛcë, yen ca yök cän aŋiɛc lɔ bï bäŋ. Ke wek kacke, të cï we bɛ̈n Australia cɔk we piɔ̈ɔ̈th piny. Ku luɔikë këpath, kënë wën bɔ̈ dhuk baai, cän acï raan lɛ̈k awäthɛɛr, lueel ayo. Të pɛɛth ke wac, ke pɛɛth ë nöm, ku kërɛɛcde päl en. Kë ŋö jɔ wek ka bï liääp yic, cɔk amuɔn cï nyin daak, lakin ɛn abï jam apɛi, ku jiɛɛm apɛi Australia tën ka ke jɔt thok. Ɛn cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, cän ɛn acï riɔ̈ɔ̈c pïïr ye. Raan ya lom na cɔk yök aguɛc aŋuic, dït apäl en abï liaac, ye, dït apäl en abï liaac. Raan ya lom na cɔk yök aguɛc aŋuic, dït apäl en abï liaac, ye, dït apäl en abï liaac. La thɔŋ acin. Kɔn yïn amoc. Yɛn wën cï raan bɛ lom akɛc dït alas, bï raan tem bas ka kɛt dït bas. Raan ya lom na cɔk yök aguɛc aŋuic, dït apäl en abï liaac, ye, dït apäl en abï liaac. Ka wek baai, wek cak bɛn muɔ̈ɔ̈th tän yï Kɔn Madiŋ. Ku jɔl a kac wën tɔ̈ thïn, na ye we muɔ̈ɔ̈th apɛi we cï gup thiai. Wek cak bɛn muɔ̈ɔ̈th ɛn. Ë jök thïn ɣɔn tëë ma ja tääth ca wäthɛɛr ë kac cak dɔm. Tän ŋic wäthɛɛr cï piny nɔm riääk. Ku ŋö cï nɔm riääk anyways. Kac aa ye kac dɔm. Bï ke ɣäth jiëc cam, bï kɛl a kony tɔŋ. Ë ye cie kërɛɛc ca tïŋ. Go thok go ca bɛ̈ɛ̈i wän thëëi de, le wɛ̈ɛ̈t ka ca bï bɛ̈n nhial. Wek cök röt piny, ka ca ɣɛn, acie ka ca de ram ë pɔl ca tïŋ. Abï dɔm karab ben. Ke mony dït bas go thok thany, le yen buk tïŋ nhial, ku jɔ rëër wek. Eye, na la piny bak, ya salam, ke mony dït en jɔ gɔl ator piny in the morning. E cien ke araga tïŋ de jɔ gɔl cuɔth akɔ̈u. Ku jɔl a high heel, ye tɛ̈k ye cök, ku nɔm de muɔc wei. Hey, ku nyuc ba cie thar mat cien cie yök. Cie raan acɔl adïndït. Cien cie yök. Hey, kam bï kac abɛn ja yiëc ye muɔc, muɔc ye ɣɔt tïŋ. Ke yen kë cï monydït ë looi, ku mɛ̈ɛ̈r rɔm ayuak, bï gïn dït en atɔ̈ thok. Ku cï cɔk tɛm mɛ̈ɛ̈r rɔm en cek rɛɛc ca tïŋ. Ke kam dhïn aka ca ja yiëc ye muɔc dɔm. Yï! Hey, thar mat le cien ca yök, cien ca yök ɛn adïndït. Anak rɔt ke muɔc. Ku mɛ̈ɛ̈r rɔm, ku jɔl ɣɔn cien en muɔc, ku jɔl kam dhïn ke jur ë bɔ̈ ku le, hey, hey! Gum fok, gum fok. Hey, go nɔm thiöök wä thubit. Go le gum fok, go nɔm thiöök. Go le ita. Ita mara wala ita rajil? Go thar mat le ana mara ke. Go le ita. Ita ma mara. Le wut tɛɛr ko ma jur par wä piɔ̈ɔ̈r ya ke cïn ya yuak dït en dɛm. Ku mi nhial. Le ka ruac ethok. Ya salam. Hey, hey. Go le coc, eeŋö aciɛɛn aja yök këde, ku cie monydït bɛ̈ɛ̈ŋ ca tïŋ. Ril nyin, thiöök nɔm, cï riɛl nyin, jɔ tiɛɛn. Lɛ̈kï mony jur en, kuec cï bï jam nhiaar bï ku jɔ lɛ bï jɔ geer thok. Lɛ̈kï mony jur en, yɛn, wo mony Jiëëŋ, tiŋ ë wun thok dɛk ayuak, ë tiŋ guɔ peth, we lɛ̈kï jur en yɛn ë guɔ peth ënɛn. Bï mony jur, bï mony jur en riääk piɔ̈u kërac, ku lɔ yï ke cul thar bei. Mony cul thar bei right now, cul thar bei. Lɛ̈kë cul thar bei, ya salam, ke. Lɛ̈kë cul thar bei. Aye. Malada ayuk kääc athar. Awar bun again. Bia mony jur en bia wo yo, jenge, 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 jenge. Te shino? Go jal wɛ̈t ke lɛ̈kï mony jur. Lakin ë bït cï ril thɛɛr, cï la ril me, acï moc ë tɛk acï ril. Ke week, yɛn ɛn a comedian, and honestly, I don't really care about what anyone think or what anyone gonna say. To be honest, I don't really give a fuck about that. Because yɛn a comedian, I did your freedom of speech. This is kind of Western country. So I want you guys to respect my show. So ca bï ka jam can, ku na la jam aye dɛ̈t ka wak tuɔ bɛn kiɛt ageer raan, alom na cɔ yök aguɛc aŋui, dït apal en abï liaac, iye, dït apal en abï liaac. Enjoy your Saturday. Kaman ë bɛn adhuk ë mony Agar ënë moc ënë, yïn cï raan muɔɔth ya. Na jam thoŋ Agar, yïn ca muɔɔth thoŋ Agar, lakini thoŋ Tuic ënë jɔ pal winy. Kaman aba gɔɔt guöm ɛn, aba gɔɔt guöm, abï nɔm kɔ̈ɔ̈c. Aba gɔɔt guöm du lui yen. En ja, kaman en ja kɔn gɔl, lakin kaman a wet en ja tɔ̈ thïn ë ye. Acath ke wun wun, jɔkï jal a thuk. E masijin lek ɣɔɔc. Ka yen, acï nyuɔ̈th en tëde ke thuɛɛc thïn, ku ba, akucë. Na lek ke yith cäär yic këde ku ke, go nɔm bï määr raan cɔl kaman. Tëdɛn ke masijin thuɛɛc thïn, nɔm bï määr en. Go kaman ë raan wën de guöp tiɛɛl apɛi, cï raan ca tïŋ raan ë cɔk tïŋ arɛ̈ɛ̈r thïn kaman rëër wä nïïm. Ë raan ŋiɛc en history apɛi. Bï ku cïn lueel ayï lek wën wä mën le yïn, raan dït ke buk looi mën, masijin ke buk ja kɔn thiaan tɛ̈n. Ku jɔ kɔn la baai for 3 days, ku na nhiäk ku buk jal adhuk, ku buk ja bï nyuɔ̈th ka yen kë cul abɛ̈ɛ̈i. Can akën kɔn tïŋ Agar, akën kɔn tïŋ kë cɔl kën ket akucë, ë raan bɔ̈ thïn ket. Na kam thïn ë ye, ya salam. 3 days, kë jal adhuk, riëc ca ruai alok la thïn, alok la masijil yic, ta ku thiaan ku röt thïn, ku cïn ke daŋ wires ke tem ke kɔ̈th, tem ke kɔ̈th. Ku jɔ ke bɛ̈n. Le kaman abä këde ke riëc kaarou ë kat, go le man wa bar le la fanen acï kat. Wät cï ke masijil rac akuc ye cɔl ake akɛc ke thïn ke le ke luui këde. Go kuec masijil, go kuec bï lui can wires ake tɛm kɔ̈th. Go rɔt ja dhuök raan wën thɛɛr ɣɔɔc ke thïn. Go ja thiëëc kaman, ŋö mami raan dït? Go la asma. Masijil ënë aca yï cost a lot of money kööl ɣɔn. Ca kɔn atɔ̈, na wä thɛɛr jal abɛ̈n, ke ba jal bï nyaai, ba jal a nyuɔ̈th kackiɛn, ke pɛth ca looi. Go fanen ke kaarou ke kat thïn. Ka yïn raan cɔl kaman, yïn ba ŋoot ë päl yic wei tɛ̈në. Can yïn ë moc. Lakin röör aa ke bɛ̈ɛ̈i nïïm, du lui yen. Ŋö? Eye, kaman. Nyaai thok kï yic, ɛn mony Tuic Mayardit ɛn, nyaai thok kï yic, kɔ̈k ya cï ke looi këde. Ɛn thoŋ koor wathɛɛc ka thöl cɔl tɔŋ aluɔt. Ë ja bɛ̈n ka dhiau akɔ̈u. Ayo, ayo, ŋany yo thok, ɛn cam, ɛn cath ë lɛc, ɛn cam, ɛn kueen lɛc ya, na ŋany yo thok, ka dhoŋ ë yeth. Na thiëc, ë yï cɔl tɔŋ ŋa? Ke le la, ke le cɔl tɔŋ aluɔt. Na le na wuur, ke le cï ben piŋ, kën ke le cï döŋ kaŋ mony jaŋ, ye le ke cï ben piŋ, wa le tɔŋ aluɔt. Ke yï raan cɔl kaman acï ben piŋ raan dït. Lakin yï raan cɔl ë bɛn gɔɔt amääth. Yïn raan cɔl kaman, yïn cï raan muɔɔth ya, yïn ba gɔɔt guɔ̈p amäth ŋot rɛ̈ɛ̈r, rɛ̈ɛ̈r line yic tui. Yïn ba gɔɔt guɔ̈p ŋot rɛ̈ɛ̈r, yïn muɔny agaar, ca bɛn dhal. Akuc të bï luɔi thïn akuc. Can, ei, kaman kënë këdu yïn, yïn kaman. Lëkë kaman yïn ja bɛ̈n for the first time, ja bɛ̈n wäthɛɛr, luelken, ka ja bɛ̈n America. Ke yïn jɔ ja bɛ̈n. Bäk kaman bɛ̈n, jë yuɛɛc, nyin a thɛɛc, nyin a Malual, cɔk a raan rem thar. Bɛ̈n nyin a Lual. Cɔk, ŋic këdun dhie cɔk Murungu, mira cï nyic, ye nyic, cï nyin a Lual. Yu nyin päl weny këde. Yu ben nyuc, yu mɔny kawaja ja thiëëc, yïn kaman. Yïn me ŋö loi rɔt, ŋö cï nyin a Lual, ŋö loi rɔt? Go le, u, u. Ŋic ke agari ke jam thïn. Le, u, ma ye ni këdäŋ. Ɛn ë dek mɔk raan ë giir thok ke du lueel. Can kac ku wïc Australia, akac la lui, kac la school yic. Go nɔm tak, ke yen kaman ë raan too smart. Go le ke le kawaja le yɛn akë diɛŋ guɔ peth. Can peth ë muɔny jiŋ ë ɣo thiin nyin ke yen ca nyin thiɛth. Ee këdu këtu kaman, na we ba dhuk nɔm, ke jɔl a dhuk nɔm. But we muɔny jiŋ cï guëër ëbën, ku raan cï bɛ̈n wën, we cï raan ke mɔ̈ɔ̈th. Tënë alui, we cï raan ke mɔ̈ɔ̈th ë Nhialic, lakin aca wël ke Jesus ë më guöp riɔ̈ɔ̈c. Come on, you sick? Are you sick of me or are you sick ke tuany? Can yɛn ɛn ë raan gum bɛ̈ny bï den la ba yɔ rɔ̈ɔ̈k mën thiin bï jäl guöp ɛn këdun ɛn. Ɛn këdun cï tuany la ba cɔl jël guöp. Yïn ŋic ɛn kadu, yanda ya arou bas, këdäŋ ë agany ku jana agɔɔk. So, na tuany yïn, ke tuany wën tuany yic, ke yï lë ba gɔl rɔ̈ɔ̈k mën thiin, yïn ba gɔl cuɛt pïu telephone yic. Eri yau yau ke wën kï ni yau yau. Awak luel luel këtï, yïn ca gɔl ruk already. Ku na gany ë wïc ke wak thii ba ke gɔl tääu thïn. Aye lueel ë yï thoŋ raan dït tïc Mayardit. Makir ŋic guɛl lok acï wël kuat dudi lɔl kɔ̈u. Ku Makir agany ye bänyda ku na la weŋ dhöl. Ka ye ŋic thiic ë yïn weŋ, weŋ manyuɔth ë wal. Gɔny aya thiëc meth ku ë raan pakan ŋö, gɔl ë lɛ raan Paliɛl. Paliɛl adek aröm dït wën aköŋ deŋ com, ku aya lueel ë raan Paliɛl o. Ku Paliɛl adek aröm dït. Ku Paliɛl adek aröm dït wën aköŋ deŋ com, ku aya lueel ë raan Paliɛl o. Yɛn aröp, yɛn aröp, yɛn wën aköök de mony cï wël de mëndië. Yɛn raan cï nɔm thou de mony cï wël de mëndië. Ku yök ɛn aröp aköök, hai. Aca bï lëu dhuëŋ, aca bï lëu. Aca bï lëu dhuëŋ, aca bï lëu. Ye ruɔ̈n ë dhuëŋ, aca bï lëu. Dhuëŋ aca bï lëu, ye ruɔ̈n. Nyan ama dhuëŋ aca bï lëu. Ku yök ɛn aröp aköök, hai. Ku wak tu awak. Awak cïn thiɔ̈ɔ̈c ba lɛ can yïn. Ku na tɔ̈ Nhialic thïn ka tuany du jäl guöp, can ɛn bä guöp bäny bï dhia. Du lu yen. So, yïn ca dɔɔc already. Ku na tuany can yï headache ke jɔ bɛ̈n tɛn. Ruɔp rɔt knowledge. Ric dun acï lëu ba tïŋ cï ta knowledge tɛ̈ lueel yïn kat thïn, can ë dɔk. Sickness acie excuse dï rac, ca päl. Ka yen we baai, to be honest. Actually, we cak yï miss for very long time and came and been live. But yɛn ë raan, ɛn de kɔ̈k juëc adam wei. Ku kën ba ɛn ajuëc apɛi, ɛn cath ke juëc apɛi. Ɛn raan thöŋ atuɔŋ, tɔŋ aluɔt ɛn cath wakɔ̈u bas yen ca yök. Ke yen ë raan cɔl Deŋ Mathiaŋ, cï raan cɔl Maman cï kuöc rac apɛi, cï rac. Ko wok kat wok kac Australia no, aŋiɛc business, you know, money can talk. So raan bas aca nieu nyin bas ku le arba ko le kën raan kën. Acï lo kën ke raan cɔl Idi Amin ku jana Mila Mungu. Idi Amin ë raan cï thok yï five, akuc English. Ku yen ë bäny Uganda wa thɛɛr. So ba luel agit cök English, bu wɛt kuc luel English, luel agit cök kede, ke le raan cɔl Mila Mungu, take this man away, ku la yï moc nɔm. Na wan yom tök ke jal a party, ai. Yï Bush aja bɛ̈n, yan akac piny nɔm bën aja bɛ̈n. Go Idi Amin go raan ja ɣɔɔc wëu le yïn mën, ke ba ja looi. Të den kën funny cï le ba den ke aduɔny ku dɛl ku. Go le le yen. Na kam thiin këde ye. Na de kë cï bäny dït America, jana bäny ke wën jam English, na cï luel ke ka duany raan, ku dɔr raan wën cï ɣɔɔc wëu ka duany ka Idi Amin ka dal bas. Aye. Ku raan ya tueŋ raan, alɛth gon cieŋ ya alɛth kek cï nyɔk këde. Ka jɔ nyɔk ja bɛn akac. Ke jɔ lek ka we bï nyɔk ja bɛn, lek ka ɣɔɔt këde, ya salam, ka la bäny gɔɔt amääth. Bï a idiɛm yïn ë la yit, ë maari ka nïïm, dɔl ka nïïm. Kiak, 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 kiak. Go ka biɛt jɔ thiëc bäny, ŋö ca dɔl? Go biɛt na wë thɛɛr le la yer këde. Go la le raan cɔl Mil Amuŋ, le raan kënë ca yïk set up, le take this man away, ku le Mil Amuŋ le mony nɔm. Ke yï raan cɔl Deŋ Mathiaŋ, raan cɔl Maman kënë idiɛm yïn aca jɔl. Ku aca ɣɔɔc yï mën acï a Mil Amuŋ yïn cï mony nɔm already. Le ke raan cɔl Deŋ Mathiaŋ ënë atɔ̈ thïn raan ënë, aŋic history de wät ë yam kuec wä cɔl mën ë raan dïn cï gup riɔ̈ɔ̈c yïn. Yïn ja gɔɔr guöp. Ke Deŋ Mathiaŋ ke cï lɔ wäthɛɛr wa ja lɛ̈k wei. Ake määth apɛi ke raan cɔl Maman. Ë man cï thöŋ ke en. Na wan yom tök, cï ma kic, ka ye raan cɔl Deŋ Mathiaŋ aŋui. Jɔl a Maman, ye biɔl, can aŋic Maman raan të nyɔk, ë raan ya nyin bɛ ŋɔ̈ŋ, raan të nyɔk ŋɔ̈ŋ nyin apɛi. Ë biɔl, biɔl ka ŋui acï lë bï kɔl apiny. Na wan yom tök, ke go Maman go ja rëër ke, go ja ben lɔ ŋui, o, man cï cɔk ke ja rac, ŋu bu ja looi, go aŋui, wala, wala cuëër. Can aŋic ca ŋuɔ̈th ya rëër ke cuëër bas. Ku aŋui yen ŋa, Deŋ Mathiaŋ. Go lɛl yen la gul acuëër. Jɔ kë jal, bï jal a ɣɔ̈k pagari ke lek kual. Ke cïn ke Deŋ Mathiaŋ. Aŋui raan cïn piɔ̈u aŋui den ye bï tïŋ de, ka go thok gɔl la ka ken jɔ cam. Ca tïŋ? Go lɛl ye ŋu mën ŋu bu looi, go lɛl ye wɔ la cuëër. Le kam thïn le ka le pagari, ye ya jenge, ya jenge. Ke Deŋ Mathiaŋ en kat ke miɔɔr weŋ, ket ke en. Ku Maman thïn nyɔt ŋɔ̈ŋ nyin kën. En kat ke weŋ wën, ke dal liac, en kat en ke en. Ku e biɔl bï baai, jek bï rëër. So, ke kë cï ja bï looi, aja bï nyuc le ke cuk looi kööl ke path apɛi. So, ɣɔ̈k kɔ̈k karou, miɔɔr ku jana dal liac, abu ka. Le ke raan cɔl Maman en tɔ̈ thïn. Ku maath ke en apɛi të mɛ̈ɛ̈th ɣɔ̈k thïn. Ku maath apɛi. Ke yen, na wan yom tök, go ja le wïc bï tiŋ ë pɔ̈l, wïc bï tik pɔ̈l. Go ja thiëëc, le Maman, eeŋö päl tiŋdu? Go le aca lek ku päl, lakin aca pɔ̈l. Go a luk, ë luk yic, jɔ tiŋde jɔ nyuɔ̈ɔ̈c piny ë lɔ̈ɔ̈m. Jɔ thiëëc Maman Arop, eeŋö bï tik pɔ̈l? Go le yɛn, kë päl ë ca lueel. Lakin aca pɔ̈l, ama him aca pɔ̈l. Ke yen jɔ nyin päl wën ka Anyanya ke tïŋ ë kɔɔr ke ye cɔl bï kony. Go kuc acie kac, acie kac de piɔ̈ɔ̈th. Go thiëëc yïn Maman, eeŋö bï tik pɔ̈l? Go lueel, lek tiŋ en apäl, ku aca lueel en ke päl ë. Go lele yen, tääc piny thatke. Tääc piny that 100 sot. Buat buɔt thɛɛr ke thar. Go biɛt ku thiëëc na yïn, eeŋö bïn tik pɔ̈l? Go lel aca lëk wek wïc ban pɔ̈l, lakin tiŋ en ca pɔ̈l. Go bɛn that thar. Be diëk another 100, bï a 200. Go nyin jat, go nyin päl ŋic de, go cïn ë tiŋ de liec, go cïn a 200 sot. Go le bɛn kë yïk tɛt. Ala that cï a 300 mën, eye. A jɛr akëde bas ku lel eye. Nyan tui jɛr alok baai, la Anyanya Arop e yök lon cie londen yic. E tök ke tui. E raan ŋiɛc guöp pɛi, e raan cɔl Maman. Acï le wë thɛɛr de la, cï la rum, cï la rum rap la man. Bï jak bï kac yic. Ba paar ba. Man ma lur rap yic. Ya bï miet wei thïn. Acï le wë thɛɛr ca tï. Go lel ke yen. Ke yen amaath ken apɛi. E raan cɔl Maman. So one day, ke yen aca mok riääk ë thar. Cï lui bën riääk ë thar. Ja rëër ba 3 days acie jam tik, ka cie ŋö looi, ka cï bï lɛ̈k tik can ŋic mɔny jiŋ agöör yic. Go tik ya thiëëc, yïn arɔm dït jɔ bɛ̈n a. Madhu Maman adek cie dɔm ŋö yïn de ke yen. Abï rëër for 3 hours, ka raan ja luk, ka raan ja luk, na wëthɛɛr ba rɔt ba kok yï ŋiɛc gup, lakin aba lɛ̈k yï. Na yɛn aca mok riääk athar, gɔl ë kë ŋö juëër aluk, yɛn ama kɛn ë kë mok aya ke guiir. Eeŋö cïn e lek amok thɛɛr dï ŋö pial nɔn gɔl ë yen. Jɔkë ja lueel, ja riŋ baai, ba ja kɔn kaat. Ba lithik, lithik, ba ke ja kɔn abɛ̈ɛ̈i. Ja bɛ̈ŋ de, ku ja tïŋ de, ja cï. Meth, ayï ba döör mok thɛɛr. Hei, ba raan cɔl Maman, ba ja dak thar piny, ba dak thar piny. Mok ja dak piny thar bën. Ku ja guiir. Ja guiir man acï ja thök de, ku ja bɛn jäl. Ku cïn cïth adu ma lual, ja guur, ba ja guur. Ku ja pɔk ë thar, ku jäl, ba ja bɛn amathap. Lek athem. Yï! Lok kac yï kɛn jiŋ thoŋ en, en dhiɛɛu en, le Arop Akok. Wun Akok na cï bä mën. Ka waluny ca tathar ka kath wei. Go dɔl bas ku la yï cie piŋ. Ë dɛ̈t ë ke rou. Ke yen mama na cï rɔt yök, bï ala tëde buth ke mɛn dïïtë. Na wande yïn cï bɛ̈n, yïn cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i. Yïn bï raan ja kɔn muɔ̈th before can ë gɔɔt guɔ̈p apɛi. Uncle Mony, maman, yïn cï raan muɔ̈th. Ë rou wutui. Raan dït. Yïn tɔ̈ thiɔ̈k, yïn ba yök, ba yök mɛn. Yïn ba kac yic thiɔ̈k, en du lui yen. Yïn le bɛ dar ɔ live tɛ̈n, ku bɛ ni la dar face to face, du lui yen. Yïn tɔ̈, cï mɛn yïn tɔ̈ thiɔ̈k en. Ba yök mɛn. Ke yen acï rɔt yök bï ala tëde buth ë mɛn dïït ë mama në man cïn piɔ̈u. History ŋiɛc bɛ̈n, ŋiɛc cök mɛn, raan ë tïŋ ɛn. So, go ja cath, go ja la ke, ala tëde buth ë mɛn dïïtë. Mɛn dïïtë, ë tiŋ dïïtë, ë të dïït tiŋ dïïtë piɔ̈ɔ̈th thïn. Ila ye, go cïn ada bun dïïtë cï ja cil abun dïïtë, awär raan nɔm ja. Le mɛn dïït thïn, ka jɔt, ka jɔt, cï ma ke, cï ma ke, cï ma ke. Cä wën a kɔ̈k këdë. Bï a pïu ke jɔ kɔc waat ë nyin ka cïn kë cï looi. Ku Nhial ë ɣɔ̈ɔ̈r. Acie tueny thok. Tap. Bï a maman, yïn kääc piɔ̈u. Mɛn dï cie tiŋ dï bɛ̈ɛ̈i jat yïn ku kot kot ë mɛt ka. Go maman ë le, madït. Madït, ma ta la bɛ nïn. Ku du mɛn thïn alo kot kot. Ego. Lakin mama nen tɔ̈ thïn. Yï thok nɔm ë ko raan dït, raan tɛk yïn ba, bu le yïn tɛk thok rɔt ba ko guɔ̈p. Ë sababu bï na dɔk. Ba ja lɛ̈k ëtɛ̈n. Ca nïn ŋiɛc mi wäthɛɛr ariu pan tui. Cua mïr ai. Rin ba ya ba mɔrm. Uganda mïr aye. Gal, yïn cï gɔm ŋic. Lakin nyan cɔl Rebecca ɛn tɔ̈ thïn. Cï moc ja thut for the first time. Ke yen. Tïn ka jam thïn akuc. Bï ku kɛɛc këde ku rëër. Aye thal mɔk ya. Bï ku nyuc piny ke yen, acïn cie yök ke nyan en. Ku jɔ moc bï thiëëc, jɔ moc bï thiëëc la, "Ë cɔl ŋa?" Go le, "An cɔl Rebecca." Rebecca Deŋ Mayuën go le yen. Go ja thiëëc yïn wën cï lɛ̈k thuɔ̈t. Go le kɔn tiit aye. Tiit ɛn ba kɔn la baai, ba ma kɔn a thiëëc. Cän kë cɔl thut akuc, akën kɔn thut first time. Ë lɛm ba go tïŋ ni thiëëc ka cï raan luel ka ca thut ba la lɛ̈k ë këdï. Acïn kë rɛ̈n thïn. Aca beric, aca beric. Aca beric ë thok. Ke yï mama ni rɔt ja jɔt ke bï nyïïr ka bï thut for the first time on. Rɔt ja jɔt bï thut ba. Win, mɔn ë dek. Hey. Ku alɛ̈k nyan ka lë raan ɛn ë dek mɔ. Go lele yen, jɔ ja bɛ̈n. Bï ku kɛɛc jɔ cin tuac, jɔ tuac jɔ cin. Ku le të len bɛ̈n baden, ke jaŋ ɛn thiɔ̈ŋ yic mɔ lar tëde. Ku ja thiɔ̈ŋ ku le tëde, ku le ku rëër bas. Ke yen, awu le këdï nyan aköŋ dït. Go le këdï nyan muɔ̈n dït. Acï mɔ, acï biɔ̈ɔ̈k gɔ guɛɛr muɔ̈n wën yic, le këdï nyan muɔ̈n dït. Go nya go dɔl ku bit. Bï ku rëër. Bï ku nyuc këde bas. Ku jɔ ja yï muɔ̈n ër, ku ja dek, bu jaar këde, bu ja tap. Yïn la yuɛɛt, masafa 100 kilometers away, yïn la yuɛɛt thïn. Ku ja rëër amääth, ku jɔ ja dhuk, ku ja bɛ̈n ë dɔm bï määr thuɔ̈t. Wuɔt cï mɔ bï yök baai, ka thal baai panda. Ku gɔ bï yuɛɛt ku dhuk baai, jɔ ja la, ku jɔ man ayök, man athaten. Ku ja mɔ cam na cï ja kuɛth, ë man raan cɔl maman, cï en ja kuɛth. Ku ja le ye. Adïŋ dït, go le yɛn. Ku cam piɔ̈u ja miɛt. Yïn ya bɛn yï thuɔ̈t wɔ. Ku kën cï wun la thut mec. Ku bɛn bï thut wun ageer. Ca tïŋ? Ë dɛ̈t ke diäk, kɔ̈k ke acie amɔ̈rëm. Ë Saturday ba pan amɛn, tɛk dɛ̈t, Ethiopia mɛn tɛk dɛ̈t, Monday tëde nɔn. Cän Ethiopia ka cï nïm döŋ cïn ë 2017 tɛ̈n mɛn, ku tɛk dɛ̈t 2001 ba panden mɛn. But akuɔc, 2000 aka pan mɔny jam akuɔc, cän ɛn la cieŋ wei. Ë cieŋ wei, akë bɛ dhuk tïmɛ apɛi. So akuɔc, 2000 kan, lɛ̈k ya, 2000 ka pan mɔny jam. Athï cï raan lɛ̈k awa, athï ŋot ë 2000, cän ë të cï wo nïm döŋ thïn ka gen, wo nïm döŋ të mec tui. 7 years ahead of us, yadi? De Muɔnyjïŋ ke röt cɔɔl Washington. Athöŋ raan wäthɛɛr acɔl Rebecca, wek röt cak, wek röt cak rin cï path. Gɔl again, aye lueel ayo. Ë kac ë mai nyan cïn këdiɛ̈n tɛɛt, riny thii. Ë kac ë mai nyan cïn këdiɛ̈n luɛɛl, riny thii. Ë kac ë mai nyan cïn këdiɛ̈n tɛɛt, riny thii. Ɛn abä wä nïn ke yïn Deŋ Magor, Gor, Deŋ Kum Deŋ. Kac mai nyan cï raan lir nɔm piny gɔc abiɛt acïn këdiɛ̈n tɛɛt, ɛn jam ke koon ë Madiŋ. Koon ë Madiŋ aca diɛ̈n nɔ̈k ke wär mɔ̈u, mɔ̈u bï raan nɔ̈k ë nïn ke. Wär mɔ̈u acie kën a piŋ koon Madiŋ ke Deŋ Abalit. Bïny mɔ̈u acï tɛɛr bï dëër kɛɛk, ke wan ya piŋ ke wëi ŋɛn ë moc nɔ̈k. Mɔ̈u acï adɛk näk kac, wär mɔ̈u ke bï man a yï röt teŋ jur. Fanan abuk lor Majiɛr bɛ̈i, arou ba kɔ̈k atɔ̈ tɛ̈n kueer raan ŋiɛc. Adɛk mɔ̈u aca yök taŋ akɔ̈l ke ja dɔl ë helom. Wär mɔ̈u cï, yo, thok yïr. Ɛr ɣöt nïïm. Akac ke cï ja bɛ̈n, yen ade muɔ̈n cï diäär ya thaal, cï ja thaal. Ë muɔ̈n cï nïïm ka diäk nɔ̈k ja wac, wac cïn thok, na bï raan ke le, wu, muɔ̈n ja wac, wu, aja ja thok agar. Ë muɔ̈n ja wac, wac cïn thok yen. Go raan go lël ayo. Du lui yen adek acï bï dek. Go dek ya ŋuɔ̈th, go dek kor, go dek ya wɛ̈n, awɛ̈n atɔ̈ thɛn. Ajo ka ja röt ja bɛ̈n ka cath dek, go raan ja lël, diäär acï nya pal can muɔ̈n aye rip for 3 days ka cï dek. Muɔ̈n cï wac wac cïn thok, raan ja pil, go lël raan jɔn wac dek. Go dek mɔ̈k kar, go ja bɛ̈n ka cath. Kë jɔ raan jɔ ja thiëëc. Akë päl nyïn piny de, ka dɛm aka rɔk bäk cath aja bɛ̈n, acie alöth cök awuc dek ma. Acï mɔ̈k ja nɔ̈k naŋ tap. Go raan nya le, go tiŋ tök, go ja jam piny le kac tök kaarou cak tïŋ. Go le, go tiŋ de, go le, acï go tïŋ, acï go tïŋ. Go le kac kaarou. Ye kë Deŋ ma mën, go le ye. Raan tök cɔl Deŋ ke yic, I think Deŋ dï wäthɛɛr ya lɛ̈k we. Ka ye kë Deŋ ma, go raan, go tik, go duöny le ye. Raan ë tïŋ abɔ̈ ka dek yïn. Muɔ̈n dek adek yïn. Go raan go dɔl bas ke thiëëk enɔm. Dek abɔ̈ këde jɔ bï nyuc piny. Go raan go ja ɣööc nyin këde ye, acie kërɛɛc ca tïŋ. Jɔ raan jɔ ja woi, ku jɔ ja thiëëc. Le raan cï bɛ̈n ëkööl. Oi, hold on, eh? Oi, Kas. I'm on live, eh? Go raan go ja thiëëc le raan dï. Ee tik jam de jɔ tiŋ de tök thiëëc jɔ ja dun tiŋ ŋö muɔny jiŋ ŋö diɛt muɔny jiŋ ŋö yenɔm. Raan duöny amaat. Tik ka cï bɛ̈n ëkööl ë ke Deŋ ma. Gɔl ï, ŋic thiëëc diɛt muɔny jiŋ jam thïn. Gɔl ï, du lui yen, adek yïn. Raan cï bɛ̈n adek yïn. Go raan go thiëëc ku na raan de cath ken, go le Deŋ, Deŋ de thaap. Ake wak de ke piŋ. Wak de ke ket. Aŋiɛc keek. Ayï le. Raan cï ja bɛ̈n aköl ka Deŋ ma wadïl. Na raan de cath ke ye, Deŋ, Deŋ de ye thaap, nyɔt ke mɔ bei, ku math. Cak tïŋ? Yïn cï raan muɔ̈th, yïn cï raan muɔ̈th, yï ŋa kën? Nyantui, yïn thok ë jur. Ka yen, jɔ raan jɔ ja bɛ̈n, jɔ bï nyuc piny, ku jɔ tik, jɔ ja, muɔ̈n ke muɔ̈n, muɔ̈n ë raan bɛ̈n ku bil raan, bï raan bil ënë, ke le wa Deŋ jɔ mɔ wac ye ka raan. Acï raan lë bï dek. Ka kac wën ke Deŋ ma apɛi, ku raan ja bɛ̈n. Ku jɔ ja tïŋ de. Bï ku nyuc piny mɔ̈n nɔm, mɔ̈n cï wac ë ya 3 days, cï wac, wac cïn thoŋ en. A le mun ë ke rou. Go raan go ja bɛ̈n ku jɔ pil. Adɛm ma wët ë ya bɛ̈n ku jɔ piny ku pil. Ku bïk. Ɣɛth cïn piny de ka pil de. Ku dek. Go raan ja, go tik ya thiëëc le yïndï. Go le le kueeth. Go tik ya thiëëc, aga yɛn. Kë na gɔɔk dom thöl yic, abaai wät kuc yen anyith ke ayam. Ke wät ciɛr alat, go raan piɔ̈ɔ̈th riääk ku yup raan nɔm. Ë wät adɛm ma ɣöt ëtök. De ne ke rou. Le ke raan rac a yök thïn ye. Raan kën. Ee këdun dhie school yic, wek ka cï la school yic ŋɛc ke. Acï jäl la. Acï jäl school yic, këdhie acɔl rik kan. Ee këdun jɔl a looi, yen jal a gät piny, aca jal bɛ̈n school ba jɔ bï lɔ ke speech. Go raan go jal a thïn ku jɔ jal lueel ale yo, thok na dït Tuic Mayardit, yɛn mony Tuic Mayardit duk lu yen. Tek wëu ca baai kööl, yan aruak kööl ca baai, lakin wä ca nhïm yï guiɛɛr, ca guiɛɛr cï nya tïŋ, can guiɛɛr thïn. Ë duut piny bï cï ri cökï. Ca tïŋ? De ku loi yɛn. Nïm ya ger aköl. Ka yen acï ja ŋic tïŋde. Go le ya salam. Ku jɔ raan jɔ jal a pan nyanken. Jɔ jal a nak thɔn ajïth. Thɔn ajïth aluel thɔn adï tuec. Thɔn ajïth acï la nak ye. Pil pil en en. Ya salam. Go piɔ̈ɔ̈t ye kɔc. Wala ë thök ë jör. Bï ja cam la bï tuc lɔɔk, bï tuc lɔɔk, na ja dhuk school, ja dhuk, ke yen aja ben first time, ja ben, bï ja ben English school. Ke yen ja bï guɛl English kac nïïm. Ai dor, ai speech, ja bï jam kac nïïm, go ja jam. Buk jɔ ja muk nɔm, jɔ ja kueen tëmën, muk ɛn këdïn acin. Go ja la thïn, ku jɔ ja lueel, yo. Duku lueel mony kuac anɔm riɛt, duku lueel yen. Go ja la thïn, go ja la thïn, ku jɔ ja lueel, yo. Ajɔ guɛl kac nïïm. Wala, you see, you know, when I was in Lɔnyakir, I went to my sister house, and my sister give me the husband of chicken. Ë thɔn ajïth cɔl husband of chicken. Wala cɔl thɔn ajïth, wala a husband of chicken. My sister give me the husband of chicken. When I taste it, I oil yele wat cïn amiök, cïn amiök thïn thoŋ yen. I eat it until the little rain come out of my back. Little rain kën, ë tuc, en cɔl little rain. Sweat, cïn ë marin ku le, little rain. When I come back to my house, I found someone on my tiɛŋ de kɔ̈u. Acïn raan bï yök tiŋ de kɔ̈u, wala I found someone on my tiɛŋ de kɔ̈u. I threw loc, go kal piny down. Aca biök loc, go ra go kɔl kɛt, go le bï English. I threw loc, go kal piny down. I went to Malualit, and Malualit said, "There's no look, there's no look today." And cï la la Malualit, go Malualit le, acï look tɔ̈ akööl. Go le, I went to Malualit, and there's no look today. That's why in cän piɔ̈u ja riääk. Ee yen kë cï rac piɔ̈u. Wek kacke, we cï raan ke muɔ̈ɔ̈th, we cï raan ke lor, ku wïc ba lɛ̈k wei, cï we thɛɛi, ku cï we bak, ku cäk cool cam piny nɔm cï lɔ̈m liääp. Wën akun de jɔm ke week, ë raan thuɔŋ cä tïŋ, cä tïŋ cä raan ŋic guiir thïn, cän adï yom raan raan bɛn guiir ya. I remember there was a time, yan sur röth ka lat de ya kɔ̈u. Ku adï yom, ya mɛn sur röth ke singlet, ku adï ba ja yum, ja ŋic ruk piny, ja tïŋ, wën akun de jɔm ke week, ya ŋic ruk piny. Ku ba nyuɔ̈th kacke, ë raan thök ë jur. Cän wek ba we tïŋ we mit piɔ̈ɔ̈th, ke ɛn mit piɔ̈u ya cä tïŋ. Ku na miɛt piɔ̈u, ke we mit piɔ̈ɔ̈th ya. Ke yen, aye jök piny abä kɔn nyuɔ̈th wek bä kɔn dɔl amääth, ku buk ja jam kën jiɛɛm wok keek. Ka kë buk jam ënë tök bas, tɛ̈kde bï aa rou, wala bï aa diääk, cän yɛn ë comedian, ku ayï lueth ke gɔl thöŋ, tɛ̈kde raan bɛn jam ya. But abï looi amääth. Yï looi, yï looi amääth. Nyan panda yï looi amääth. Wo cï dɔl ku ben këlä. Nyan panda yï looi amääth. Awak, awak yï Sarman. Ë muɔny Bor yï kac thɔŋ, thöŋ cïn thok yen. Acï thöŋ ka cak ke raan thar bas. Wek kac wäthɛɛr acak ke thuat aŋiɛc ye. Të yen luɔi thïn aŋiɛc ye. Aye. Ke wïc ban jam thïn akɔŋ kaarou bas. Ee wän ŋö ë muɔny Jiëëŋ, wala wän ŋö ë South Sudanese ke thiëëk more than one, more than tiŋ tök? Ee wän ŋö ë ɣok thiëëk diäär juëc, ku cie tiŋ tök? Wa ja lɛ̈k we, ba ŋic deet yic. Ku ɛn bï rɛc a päl piny man, cä ŋu thɛɛr ë lueth en cä gɔl thöŋ ɛn cɔk a raan de goc yath. Ɛn de goc yath acä gɔl muk nhial man, go jiŋ jiŋ. Rini yau yau, ku wurë rini yau yau. Cä tïŋ, ë yath cä dɔm. But abuk looi amääth. Ku na buk jal looi amääth, ka ya lueel alɛ yo. Thoŋdan dït Tuic Mayardit, kɔŋ ŋiɛc wɔ rëët ɛn muɔny Tuic Mayardit. Ku ë raandun Junub Sudan, ku ë raandun dït Muɔnyjäŋ, ku bɛn a comedian dun. Ka ya lueel alɛ yo, thoŋdan dït Tuic, ca thoŋdun acï lɔ ba kɔɔr geeric. Acï lɔ ba kɔɔr geeric, ë thoŋ cï kë cak, ka thoŋ cï ka cak thïn ca lɔ ba kɔɔr geeric. Ka ya lueel alɛ yo. Ee wän ŋö ë ɣok thiëëk diäär juëc ka cie tiŋ tök? Ee kë path apɛi të mic ɛn thïn. Aca gɔt tïn cän nɔm guiëër thïn, ɛn ruk piny cï, ɛn cï ruk piny cï rɔ pin. Apin or apin awär, athik apin ja ba wur, apin aye ruk, e duut tök, acie duut gac tök. Lakin athek de te, e gac ka thiär yen duut ëkööl. Wën akun ë cɔm ke week, an thok ë jör. Ë ril wɔ nïïm. Ka ja lɛ̈k wei yu, thoŋ na dït Tuic, cän ë mony Tuic. Acïn thoŋ de lë ban bɛn jam. Ë thoŋ dhiëth kɛn ke yen. Ku ë thoŋ ca ŋic, ku bɛn ŋic, ku bɛn ŋic, ku bɛn ŋic cïmën jam akueek. Ka ya lueel ala yo. Ë wan ŋö yok thiëëk more than tiŋ tök? Ë wan ŋö o diäär yuc thiaak instead bä ric ke tiŋ tök? Ka ba ja lɛ̈k wei, this is the answer, yeah? Acï ril. The answer, cän wok ba aŋiɛc cë. Wok go cï këraŋ wäthɛɛr. History bä ja thïn, history bä thïn, wäthɛɛr mec apɛi. 1900 wala akuɔc. Ë mäth man wo ja kɔn bɛ muɔ̈th ya, cän ɛn ala cieŋ wei. Ka ba ja kɔn gɔ̈k ëthiin. Wɛ̈t Arop akok yen tääu ayï nɔm, ca yïn cï meth këde bï dhiau. Tiɛŋdiɛ̈ yïn acï meth këde bï dhiau. Ca bï lɛ̈k Arop dhuk ku röt do, nhiɛɛr wä nhiɛɛr anïn. Ee, Arop dhuk ku röt do, nhiɛɛr wä nhiɛɛr anïn. Piny nyak de rɔt yup piny. Ɛn cïn nɔm adïc, dïc, dïc, dïc. Ke wën akok, Arop akok yïn nhiaar. Na kën yïn cath adï kɔ̈ri, bäny Arop wën. Wën thiin akok. Wak yakë tïŋ ɣɔk, a wak uncle Maper Adun. Ë raan päl ya. Lakin yen, lakin acal ɛn cän yen, ë raan thïn nyɔɔth de. Cï dhok cï de, ë tïŋ cï de bɛk bä tɔ̈ kɔ̈k, lakin ë duɔl. Ë kën a ɣɔɔl këde ka tueny dhok cï de thɔ̈k. Lakin tën pïïr en, ku tïŋ video dïn en, ka bï da dhuk nɔm ya cän en comedian, ka cïn ca yök comedian war God. Raan cä Maper Adun, raan mit piɔ̈ɔ̈th. Kɛ̈ŋ juëc apɛi ke nyaŋ ɣok. Ade käŋ dɛn tök ë kɔl këde wäthɛɛr de lan cïn jal alɔ̈ɔ̈r. Gal ku jɔ jal arëër amääth këde, ke yen ade nyan cï nhiaar këde. Ake ka nyïïr kaarou. Go nyin ja päl winy këde jɔ la, ke jɔ cin tuac cï döŋ ŋiɛc pan muɔny jän, ka cï tuac, a tuac acïn, hey, hey. Go nyan wën kääc nyan tui lɔ̈ɔ̈m, go lueel, ke nyan tui aba yï ja ŋɔ̈ŋ, go bï a raan Adun ë ja cɔɔl. Ih, Maper Adun go piɔ̈ɔ̈th riääk kuc. Go wakɛn ɣɔ̈k kek gɔl ke cök lueel. Aye, jamdun la liɛp liɛp, en jam ca maan, jamdun la liɛp liɛp. Yak nyan cï kuec wun bï ja ɣooi yɛ. Ajɔk nyan cï kuec wun bï ja ɣooi yɛ, lek apiŋ. A nyan wä thɛɛr cë, go gɔ jau cït piny, go rɔ gɔ cut, wën Gäräŋ Nhial Akok, yï wun nyan cï kuec wun, go ja bäk. Yak nyan cï kuec wun bï ja ɣooi yɛ. En ë raan cï thök ajur. Ë raan thïn nyɔɔth dɛ̈t, ë raan ariääc guɔ̈p, aya kuc ba, tëde ba ja laar ë guɔ̈p, lakin ë raan guɔ̈p funny apɛi. Aba ja bɔth ë wei, lakin ë kë thïn nyɔɔth dɛ̈t ba ja bɛ lueel. Lek raan ariɔ̈ɔ̈c, ariɔ̈ɔ̈c en ja thiëëk. Ë ba ke tiiŋ de kuat ë nɔm mïth kaarou. Na ɣɔn akɔ̈u këde, ke cuäär la cuaan ku le ɣöt. Ku yen adaai bas ku looi nyin wä ka nin wä, cän acï wïc piŋ nïn, cï riɔ̈ɔ̈c alɛth, alɛth. Ku tiiŋ de adaai bas, go cuäär go la bas, ku cïn ka alɛth, le, go alɛth ke mɛt ke yic ku jiël. Le la ye. Go tik, go le la ye. Go la alɛth du ka dɔ nyiɛc ke, go le du, go moc, go le du lui keek. Lɛm bɛ lo woc alɛth cïn ke ŋiak. Ke wo cie riɔ̈ɔ̈c. Go cuäär go piŋ, go le be dhap ja thök. La cuäär ayiëër. Ben adhuk. Ë bɛ̈n we cïn ke rap wën të ɣöt bïn ke bï ke bei, go le raan, ku ba lok pïïrë. Go lɛm bɛ lok pur nhiak, cïn ca yök. Go cuäär go piŋ, le riɛɛr ku ben adhuk. Athiŋ de nɔm riän de ayiëër, a jɔ ke dhɛɛth thïn tök tök. Bɛ̈n wok ke cïn ë mïth kɛn ke dɛm, wok ke cïn ë dɛm mïth, mony ke cïn ë kuɛ̈th ke ayiëër. Wo tik luel araan, jat ale mïth anyiɛc ke, go le duk lui yen, abɛ lok dhiëth mïth cïn ke nhiak. Cïn meth ë dhiëth one day. Ke wo cie riɔ̈ɔ̈c, go cuäär go jal kën ja thök ë jör. Le bas ku le ku mɛc ë piny arbiɛc. Ku le ku bï ɣöt, ben adhuk ɣöt. Ku cïn ë tiŋ ɛn bï ku dɛm këde cin ku thöc ayen. Go le, "Ei, moc, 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 an cï cuäär nyaai." Go le duk lui yen, abɛ lok thiëëk tiŋ yen ë nhiak. Akok aa riɔ̈ɔ̈c ëtui. So, we nyïïr awën, yak nhiaar ba rek aa riɔ̈ɔ̈c, ku bï cuäär bɛ̈n ɣöt. Abï dhɛɛth we kuat ke tööt agut cï yïn ya. Ë dɛ̈t ke rom ëtui. Na ɣɔn niɔp tök, ka raan töŋ riɔ̈ɔ̈c en bë la thïn en aa ye mony jiëc. Yen bɛ̈n la ke cï ke ja kuany, ke mäth ɛn dɛ riɔ̈ɔ̈c ë acïmënde. Cï ke ja kuany. Ku Ku jɔkë ja dhil a tiit dɔ̈ɔ̈r ya këde ka tiit, bï tiit na cï jur bɛ̈n. Ka ke dhuk cin bï lɛ̈k kac. En Deŋ ja tuɛny, tuɛny rɛɛc ca tïŋ cie. Këdhie Deŋ dhie ake piŋ. Këdhie määr rɔth. Këdhie ake piŋ ë ɣöt cuöny pan Muɔnyjäŋ ë. Këdï Macäär rɔth, ku cie pan ë kaar wok aŋiɛc ë. Wo ja nyuc, a ja nyuc piny, a ja tiit. Acïn raan jam aŋiɛc, a ja riɔ̈ɔ̈c. Kam thiin le Deŋ abïr ë, yï! Ë mony ariɔ̈ɔ̈c en, ë mïth dhaŋ yic keriɛk keriɛk. Go raan wën tɔ̈ lɔ̈ɔ̈m acï riɔ̈ɔ̈c, ago ja thiëc, aye. A raan eeŋö cïn jur amiit yic ka dhaŋ ken ɣet? Go le ku na kën e tïŋ akuany jur nɔm cie keek, acie thok wäc ëbën. Cän awïc ku lel, eeŋö cïn dhaŋ amiit yic ka jur ken ɣet? Go le, eeŋö cïn jur amiit yic ka dhaŋ ken ɣet? Go raan tïŋ go dhuk nɔm en, instead bu lueel, na kën e tïŋ ka kuany jiëk nɔm cie jur, go le, na kën e tïŋ ka kuany jur nɔm cie keek. Akɔ̈k ka cï riɔ̈ɔ̈c ëtui. Ku raan dɛ̈ kï, aya yiëŋ cï thök. Aa yiëŋ awën, na yök raan ke yaŋ raan. Acie raan bɛ̈ɛ̈ŋ ca tïŋ, yen aa ye la yiëŋ ke wun. Na ɣɔn yom tök, ka weŋ acï ja thou, thou theek këde. En go ker gɔc jɔt, ku riŋ thïn la ka la weŋ yaŋ wakɔ̈u. Bïk këde, ku bïk lek cuan ke wun, ku lek wok wa professional, wa professional ya yiëŋ. Acïn kac wär rou baai tɛ̈n, yiëŋ, thiëc kac bï ŋic raan, go le yen bäk nak, ka weŋ ka tök ka thou piny la yaŋ ke. Ye ke yaŋ abäk këde. Ke yen piny acï cuɔl. Diëër ja baŋ baŋ cïn thöŋ en. Aye diëër ja, a jɔ diëër ke cuɛ̈ɛ̈r ke wënde. Cöc, go wënde ja lel wä, go la. Go le diëër ja baŋ baŋ rɛɛc en. Le diëër kën ka thöl weŋ. Mën ɣɔn ja kac ke wo pïr, na raan cï thou mën ma ka thöl, athöl weŋ. Go wun go le yic, ee yic mɛnhdï, ku kek go ke kac, kek go ke kac de nïn wek nhiaak, go le ke yic, na yïn buk looi këdï mën, go le jiɛt ku alam thiic. Aye, alam thiic ruk ke, ku cïn weŋ cï wun cï thou ja tö, ee jiɛt ke alam thiic, ku jɔ ke lok nïn aye ruk, bï diëër ke ja yup yup nïn thou keek. Ku wek cï ja kɔn atɔ̈, ca acï go riɔ̈ɔ̈c ka la kek ka ke jiëër raan nhiaak. Na ɣɔn anhiaak ke pääc, weŋ ë bï ke bei, ku ben ke yaŋ. Kam thiin le wun aloi tɔŋ thok këde, acie tɔŋ muɔ̈th ya tïŋ, la ka them de. Ke wun en gɔɔny yïn tɛ̈n. Ya wun dhiau, yo, mɛnhdï, mɛnhdï, kë le kɛ̈t nɔ̈k. Go mɛnhdï le wädu lui yen. Le të cɔk yïn anɔ̈k, ke yïn ma kuany ayiëŋ akɔ̈u yïn. Aye. Na kam thiin de, ka luaŋ ë ba cie, luaŋ ë ba taat, taat, ke luaŋ dït maŋök bï a piny ke yïn cï de antelope. Ala cuan këde. Yï! Le ka them. Go raan go le ye, wɛ̈ɛ̈t ke töŋ ba ja kɔn lɛ̈k we. Le luaŋ tɔ̈ baai tɛ̈n acie luaŋ bɛ̈ɛ̈ŋde ca tïŋ, ku yuɛ̈t tïŋ abï rum weŋ wären. Ku jiël, athiŋ raan cï miɔ̈l en jam, ke yen, wët cï wut ë lok tääu nɔm. Ku lok lɛ̈k mɛnhde le ke wën thɛɛr ë piŋ, le du kuc piŋ. Tääu nɔm path le luaŋ le ka bä këde ɣaac wec, yï! Cie biöök en tɛ̈k weŋ ku pɛ̈k weŋ en tɛ̈k raan kɔn le, yo, weŋ abaar arum, weŋ abaar arum. De luaŋ cï wek gɔl rum, të cie dhël cï kac bal. Na kam thiin, ka wïc bï cïn, ku ja na kɔ̈k të yiic bï na wïc ke ja kuɛ̈l wei, a wïc ke kual, cän acïk bï ke gam, acïk bï ke la gam baai. Ë cïn ë wun mony dït en, ë cïn ë cïn ë jɔ dɛɛr kɔ̈u cït ë ka kun dhia ke piŋ lɔŋ, cït ë nyïn mɛc. Jɔ ke dɛɛr kɔ̈u, dɛɛr kɔ̈u, dɛɛr kɔ̈u ke cïn man everything. Ku ë cïn ë cuɔny en bï wei. Cuɔny en bï wei ku jɔ dɛɛr cïn thok, ku luel ajam telephone. Ye, alo, wek kac Madiŋ, wek kac Madiŋ Awil pial gup. Ajam telephone ku ë cïn ë muk, ë cïn en cïn cuɔny ya tääu thok, ë cuɔny en telephone de. Wek ca ke piŋ, cɔl acor acïn ë mal akɛɛc tim nɔm. Can ë ye lɔ dhie pan Muɔnyjäŋ acï raan piŋ lɔ ba kɛɛc rel nɔm, ba kɛɛc tim nɔm. Wek ca ke piŋ cor acïn. Ai, wek ca ke kuarat, akuarat, akuarat ke cïn, ku jana cuɔny akuarat ke style, gal ajam telephone. Na wën ka määr kɔ̈u. Ka yï weŋ jal bɛ̈n cï mit lok yök, ke jal lueel ye. Ku na kë yiëc ye kɔ̈u. Wala weŋ akëër acïn ë cuɔny. Du lui yen, kë yiëc aliu thïn. Acie kë bɛ̈ɛ̈ŋ ca tïŋ. Ka cɔk, acïn kac wär keek ëbën. Akac, ake ayiëŋ aŋot apïr mën atɔ̈, aŋot ke yïn. Akac wär, ba la jur dhun nɔm tɛ̈n Australia tɛ̈n. Ee tïŋ ë Chinese lɔ cï de ko kɛn, cï Bruce Lee ba de. Ë yaŋ weŋ. Akac ë thok ë jur. Be mony diɛt bï bɛ̈l athïn. Ee mony yïn apiɛc thiëëk. Ke ye tiŋ cï la thiaak. Ee tiŋ de cïn nɔm athöŋ nɔm ke yen, ar lim en baai wën kaarou. Na ɣɔn akɔ̈u këde. Ŋö nyan cï rɔt yök, cï rɔt yök bï tik bï a kɔ̈th wakɔ̈u bas. Bak ke kɔ̈th tik. Bak, go tik go piɔ̈ɔ̈r ya lɔ yïn. Ëyë. Ku kun ë ke luɔi cak piŋ. Le köör bï ka kɔ̈th bï ka thiäär, a kuɛn bas, köör bï ka thiäär ma tim cök. Abï la luk. Go moc jɔl ë yen. Ca piŋ. Na wan anhiaak këde, ka tik ënë mɛl ë maar. Ku cïn këdu cɔl jinjara, ë jɔ jak, ë thöŋ jinjara wa thɛɛr, ye nyi col muɔŋ ku ja na gär juɔc wa thɛɛr bï ke nïm apat, bï nïm apäär yam ku le raan ke tui lual. Cie jinjara ril ja tïŋ, ku jur ke bei. Yo moc ke ja nyi cïn thöŋ en a wan akɔ̈k de ka piny a tuc de, ka ke ja alɛm si cï ja guöt piny, ba ciɛl yic bï nin thïn. Ka jɔ moc bɛn tɔŋ thöŋ cïn thöŋ en wën ca, I think acï la kuai, acï jinjara acï la kuɔi. Tɔŋ cïn thöŋ en de. Yï! Ku jɔ wum bɛ̈ɛ̈i bɛ alɛm thïn jɔ ŋany thok jɔ wum bɛ̈ɛ̈i bɛ thïn ku jɔ tik nyääŋ thïn. Ku jɔ le, eŋö jɔ deŋ agëër ayiëër këde. Go tik go le, aye, uncle, le ka cï gëër aye alɛm thïn. Cie kë bɛ̈ɛ̈k ja tïŋ. Jɔ tik nin cï piɔ̈ɔ̈r riääk. Na wan anhiaak go la tim cök. Le ku lueel, yɛn mën, an cï piɔ̈ɔ̈r riääk ku ca rac piɔ̈u mony ye. Ee rik ka koth aköl köl. Luk, jakï bï luk. Go ja jɔ ja rɛn ka wɛɛr aca piŋ. En ke cï tik lueel. Na yïn moc ë lueel këdï? Go lɛl ë yic. Tiŋ en aca kɔ̈th en ë tiaar ë yic. Lakin tiŋ yak tiŋ en, tiŋ yak tiŋ acol yen ë tiŋ guɔ̈p apeth. Lek aca kɔ̈th kënë dhoŋuan lɛ tik apɛ̈th ni acai ke lueth, go tik kɔ̈th ka nïïm, go jai wala lak baai acï a tɛn tɛn. Acï gɔl athök, a nïïm gɔl ariëëc ka nïïm. Bïk baai. Ca kɔn le wäthɛɛr, ka wek yï tiŋ wën rɛ̈ɛ̈r baai ke monydu, ku kun yakë looi baai, ku nhiaar ke bä ka la lueel ayiëër, wek abï gup arac, cï man tiŋ man thiin cï gup arac ke monyde ka nïïm, ca tïŋ, ca kɔ̈k baai, ai ke looi wek baai wek röt. Na de kën wën cï wek kɛɛk, even mïth tik aa kɛɛk, ku ben ke mäth. Na de kë wën cï kɛɛk ba ke monydu, ka du jɔt ba la jam ayiëër, ba ya cie kën thuëëc, kɔ̈k ba röt, e kë thinyɔt juɔk ŋuɛth thok wek këdï ku ba ŋic ca tïŋ. Na wan anhiaak, story kën cie ke thök, ke ben abɛn bas, ke ye lɔɔr ja duök duök cïn thoŋ yen, e ja piŋ. I think ë lɔɔr Tuic Mayardit na diëër. Aye, Tuic Amiɔl, Tuic Amiɔl, Tuic Bol Nyuɔl, aiwa, Tuic Amiɔl. Aiwa, Tuic Amiɔl, Tuic Bol Nyuɔl. Eye, ka raan la kɔth thïn, ɛn kɔth thïn eye. Acie raan cɔk ŋic ka tiŋ wën, ka kuany atuel. Atuel aa kuany ku mony ne le wïc cök ai nïïm. Lo yï ku kun dhie ke looi baai, ba ke be looi lɔɔr ë rɛc agup. Nyai rɛt. Ca tïŋ? Acie kërɛɛc ca tïŋ. Na them ëde, ka raan kääc nɔm. Ku raan dɛ̈t kï bɛ la thïn. Ee raan ënë acï rɔt yop lok aa cuëër të thɛɛr tiiŋde. Ee bï tam tiiŋde thal kënë ka lok cuëër. Na ɣɔn yom tök, go ja bɛ̈n, bï baai ëde jɔ nyiny yök ke tuak, ku tiiŋde acï la wäär thok. Go ya kɛl kɔ̈th rɔt ŋɛny në wëde, go ɣɛ̈th cïn thïn, acïn anyiny ke ŋuɛny ke, lek apɛl anyiny piny, go tiŋde go bɛ̈n. Go le moc ba ka bɛ̈n, amuk ë cin, amuk ë cin ëde, amuk ë cin, ba ka bɛ̈n. Go le yɛn guɔ̈p thiaak yïn ca kɛp. Go le, come on, ŋö bï na luɔi ba ka bɛ̈n? Go le, ye nyantui, go le, kööl ca baŋ nyin ë tak, nyin adï ka bun yɛn. Ke wär awë muk ë nyiny ë cin. Ca tïŋ? E mony cï nɔm thou. Na ɣɔn yom tök, ke ben jäl. Bɛ lok thal, ke moc lok bɛ̈n, ku cïn ke töny ben ŋaany nɔm ya. Ku cïn aduök, cïn riŋ tëthiin ke kuɛ̈r ke bei, ku kɛt guŋ en le ɣöt kɔ̈ɔ̈r tëtui. Go tik lɔ bɛ̈n ŋa ŋɛny nɔm de, go lɔ kën aca ŋic kën e mony paani kën. Ku bɛ̈n ku cïn ke Sunday ben nyaai ya, ku ben ke bɛ̈ɛ̈i be ke cuai ke pɛl, ku kɛt bï bɛ̈n tëëk guŋ kën, bï la, go ke la rɔm. Go ke la rɔm ɣöt kɔ̈ɔ̈r, go ke cïn jam mak, hey, ka buk ja juɔl cuai, lakin amïth ke wo ja jör. Na ɣɔn yom tök, ka tik ke bɛ athal. Ka yen, këdu dhie bäm ya ŋiɛc, të thɛl ke bäm ya, e la nhial këde, e la nhial. Ayɔ̈k e la nhial këde. Go mony go le kën, a ke kɔ̈k diäär cuai ke kɔ̈k. Tiŋ ë ja cuai, ku ja ya, ja thuc de kën yen ë cuai, ayɔ̈ŋ kën yen ë cuai. Le ku cïn këdäŋ le ku dïc. Acïn aduök le ku bï ku tɛ. Bï ku cïn këdäŋ, ku cïn ayɔ̈ŋ kën, giëth wei nɔm, giëth wei nɔm, giëth wei nɔm, ku le ku tɛ ɣöt. Ku rëër, tem nɔm cïn cie yök. Na kam thiin ë ye. Ka tik ja thök, ja thök that këde. Ku jɔ cam jɔ ja bɛ̈ɛ̈i, go lel ë ye, nyantui. Ke yɛn, ë Makac an wiëc ëkööl. Can aŋɔ̈th ë yɔ̈ŋdiɛn wën, aŋɔ̈th. Ke yɛn, aca yɔ cïn kë wiëc. Lek kë diɛn wiëc bas. Le bas ke Makac bas, ba bɛ̈ɛ̈i bas. An cïn piɔ̈u cam këdun ë mulandun ca nhiaar. Ku aŋɔ̈th thïn ë thɛɛr, wät cï aduök, ayɔ̈ŋ wën tɔ̈ aduök, wät cï lɔ̈k deu, bï deu piny wën akuc. Kam thiin ajɔ ja rëër ke ye. Le kuɛɛr awut ama, le ka la duök jɔt, go yök ka cï ril wei bën. Ayök acï lɔ̈k deu. Ku ja ben ku jɔ ben nyuth Makac adɛɛr enɔm. Ajɔ kuc, ku yï ja rial ŋiɛc röör pan Muɔnyjäŋ ya goor riɔ̈ɔ̈c. Acï bï tik bɛ̈n thiëëc le ke wïc mula. Aye cɔl cam ku cuëër ëtï. Go wun ɛn thïn abën jɔ bï nyuc ë lɔ̈ɔ̈m. Go nyin ja, go moc nyin ja töl de, ka agɔɔr kën meth yede, go meth ya, go yï kam daar go bit. Na wën le wël riɛl, go moc go dhiau, jɔ ja dhiau, adhiau piny. Go mɛnh go yï wäl, ma, ma, ma. Go le aye go le wa dhiau. En pɛɛr run nhial le ca tik dhie go dhiau wël matup tap ya yɔɔc yic. Aci ca tik. Ke wek röör cam acueer, abï la thɔk wecin. Ca tik. Piny awuc bï cuɔl tɛn tɛk. Ɛn bɛn të wën ca wuc bï ɛn ŋic a tik nïn apath. Ke, wën akɔ̈u bɛ bï dhil mɛn. Ke, ya salam. Anyways. Ayo. Be tik ni dɛ̈t be këda de be ayam. Jok kën ca kɔn le kööl wään, lakin acïk daŋ cï rac ca be woi. But acïk daŋ acï rac yic. Cɔl ŋö? Internet acie good, wathɛɛr cï ɣön mat yï kööl madï mën, aca kɔn le, lakin acie good. Këdaŋ akën ŋic bɛn apath. So, ba ja ŋic le dhal le röt jɔk. Kën tiŋ dï cɔl adï dït kën. Adï na dït wathɛɛr ca kɔn lɛ̈k wei, acie tiŋ dït bɛ̈ny ja tïŋ. Eye. Oh, thank you. Ma wur is, acie raan cɔl Col, I'm looking handsome, eye. Wur, raan thök ë jör. Anyways, before can history tiŋ dït lueel, history tiŋ yɔt de can ade kin ade history de ca gɔt on my Facebook page. Ke be thoŋ English, ha? Lakin kac ke ka kuc, so ci lueel ba looi ke video. So ba ja gɔt mat thïn. Eye. Le ke monydït, le ke monydït agar kën eye. Yen ja nyuc. Agɔk ke thok in the morning. Ya pɛl nyin piny de ke motor, piny bɛn loi duɔt, tut, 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 ki. A pɛl nyin piny le mïth ke ca man arbia ca tïŋ, ca motor ali thok Muɔnyjäŋ e cɔl man arbia. Le ca man arbia tïŋ. Ŋö la, ka yen raan motor na bä ja gɔp gom nyin thoŋ en. Ku cïn, këdäŋ helmet de lööny piny. Hey, ŋot ager, ŋot ajël, ŋot ager bas, ŋot ajël ger motor ɛn. Ku lo ben ku kuɛny. Kuɛny ku le, ai, ai, raan er, raan er. Ku du lööny piny ka ye raan acï gam mɛth ŋot kat motor ka, ka ŋiɛc Muɔnyjäŋ piɔl ëthïn. Ka bï motor ja cop cök. Ka bï ja cop cök. Na jɔ raan motor adööt mën. Go ja lɛk, jɔ ja gɔny go lele yeŋu jɛn acɔl kat bï piɔ̈u dï rɛɛt. Go ke raan du nɔm ŋën lööny wei. La ŋö nɔm? Le ke yïk, le ke yïk e. Go mony ke wac go ja le thank you. Go le gal ŋö? Go le thank you. Go le thank you wën ŋa? Ba ja kat bï piɔ̈u dït päl, ku ba bï lat këde dɛ cɔl thank you. Go mony ke wac bɛn dhuk thïn thank you, go piɔ̈u riaak ë tɔŋ ë bï bei. Ku le yïn thank you. More thank you. Nyan kuc thank you. Kac baai paandu ëbën. Thank you, ku na jam yïn guɛc thar. Acie kë bɛ̈ɛ̈ŋ ca tïŋ, ku jɔl a bɛ̈n baai, bɛ̈n baai cï piɔ̈u riaak, jɔ bï nyuc, ke tiaar ala cel, ka loi duɔɔr, ë rac agööt akuc ŋö kën atɛk de tiaar awä thɛɛr, ta yïn cuat piny. Ë rac agööt, ë rac agööt ka loi duɔɔr, yen wën tiaar aŋiɛc kök ë rec thïn. Ke monydït ë thok ja thany, ala wɛ̈ɛ̈t, eeŋö ja ŋup piäl këde? Man arbia akɔn acɔl adï piɔ̈u päl mën thiin. Ku jɔ dɛ cï ja bɛ̈n bɛ̈n. Go mïth ya thiëëc, la wä ku na ku tueŋ ëmën. Go biɛt can tiaar acie cï kɔn tïŋ, akën kɔn tïŋ first time, na wël e tïŋ. Go le mïth kek, go le ai. Go le din dït jɔ yic, jɔ ke aja rääu nïm ëtö thɛɛr le cï mïth ke nyääŋ dï. Aye cɔl le ke dit en tiaar atui. Ku en tiaar akuc. Ke wek aca ke dhuk alɛɛc. Ku wek aba ke ja bɛ̈n puɔl. Aya can, aya nhiaar, ku ba bɛ̈n dɔl ëkööl. Can kööl kënë Friday. En yan nhiaar bï jök, so ke ja bɛ looi, can ku ba ke ja bɛ woi, can ka ya cieŋ wei, ku ka bï ja bɛ rɔm amääth. Lakin before can jäl, yen aŋiɛc yen an lueth, pɛl lueth ya gɔl thöŋ amääth. Ade ke thinyɔt de, bï ja gɔl bɛ mat ethok ya. Cɔl ŋö? Ye. Ee kë thinyɔ buk jam, kë thinyɔ koor, acï dït ɛn. Aca tïŋ thɛɛr raan cɔl mama nu jiɛɛm en. Acï lueel, a jam about kënë ka röt laat Facebook, ku jɔ na ŋö kën. Aa ke tïŋ ɛn, all your stuff. Like, na cï ŋɛk, na cï piɔ̈ɔ̈r riääk, ka lɔ video de, ku le ŋɛk laat, ku bï raan ben adhuk nɔm ya. Tïden kac kë cït kë lok, aya tak keek, aye kë tak, can na ca raan laat, aye tïŋ cï dï bï lui wen, aye tïŋ cï dï, yïn bï ya tïŋ yï raan wën, acï raan lec bï lɛ̈k lɛ̈t. Ee kë wïc ba ja kɔn de, acï raan lec bï lɛ̈k lɛ̈t ben, ca tïŋ. Raan cï kɔn lec bï lɛ̈k lɛ̈t ben aliu. So, na de kë kun wën wä rac piɔ̈ɔ̈th, ke duɔ̈kkë röt laat, të dun yakë tïŋ cï de kë path en luɔi, lakin tën wo kën, tën wo kac wën daai week, wa gup rac cï da pɛ̈i, wa yeku tïŋ cï wek kuc wël anyways. Can kɔc wël awën cie support ba ke aa luel, ku bï wek röt laat, ku acï path ëtui. Ku jɔ na dɛ̈t ë ke rou, ee kë wën cï mama lueel de lan ee röör ke diäär laat, all this stuff. Ee kek aa ke tïŋ ade kac kek ayiëk tɛɛk kek yic, ca tïŋ. Aa ke tïŋ. Yɛn bas, yɛn këdï kɔ̈k cïn nhiaar. Ɛn ee comedian ɛn. Ɛn ee jam bas. Lakin kë cɔl tik, acie lan ɛn. Yɛn wo ben a tak adiäär ke muk wo ben. Raan cɔl maman kën aŋiɛc. Wa thɛɛr kuɔɔr ɛn aa ke thiin, lakin maman kën arɛ̈ɛ̈r. Arɛ̈ɛ̈r mën rëër ɛn këde acie raan cï kɔn dït. Adhith ë thok dik nya. Ke wok aa diäär ke muk wok. So, en ë wek tïŋ, acie suppose ku bï diäär kek aa lat, can diäär aca kɔɔl ë wathɛɛr pan cïn yic tik, ee pan cï riääk ben ca tïŋ. Lakin pan awën, cɔk amoc, na cɔk amoc ë li baai, ka tɛɛk dɛ̈t, wën wun wala wamän, ka lok la wët be tiŋde, ku ŋuɔ̈t adhiëth ku family de lɔ anhial, lakin a tik ë li baai, ka baai, ka pandu acï riääk ben ca tïŋ, ku jɔ na diäär ku arël apɛi. Aya nhiaar wek ka cï looi, bäk ke cuk looi, bäk ke cuk laat yɛn, ku ya tak ŋic ka juëc apɛi, ku dek dïn ca rac piɔ̈u lɔŋ tik ɛn, aca lɔ ba la nɛn, ca na ke thɔ̈k ma ɛn ë biɛt. Alë ba piɔ̈ɔ̈r riääk, ku na tak ba lueel, ca ba muɔ̈th, aca muɔ̈th. Lakin ŋuɔ̈t kɔn thok ɣäth ë guöp ba lueel alaat, aca lë ba kɔn looi ca tïŋ, acï rɔt ba kɔn looi. So, ke wek kac tï, kac awën diäär laat aa tak akac cï ke kuöc muk, ku tek akac awën akuc amiɛt tik akuc. Can pan wathɛɛr röök thïn pan cɔl Uganda, aŋic raan cɔl maman ku jɔl akac kek tui. Yï märkuɔ, kë cï ke looi thïn tui, akɔ̈k awën kac bɛ riääc gup, can kuat mïth bën ee ke tïŋ ke mɛnhden bën, ku jɔl a mïth awën cï nɔm kac rɛ̈ɛ̈r keek, ayeke bɛ̈ɛ̈i bï ben rëëk keek. Ku acïn yom, ade yom cän kɔn thiëc bas, mac akɔn thiëc lueel, ee wan man mïth kac ke kɔn looi, ake kɔn tääc tueŋ, ku jɔ lok tääc cin. Go lueel, na wec akë ja kɔn tääc tueŋ, ku mïth na man cïn nɔm man, bï ja lui feel këdï wec bën wa mïth kï bën from that time. Acïn man raan ë ca kɔn bɛn yï treat bad, all your stuff. Mïth bën ya tïŋ ke mɛnh kac bën ca tïŋ. Ke wët kën diäär ë path ba tääu wë nïïm, ku ba keek cuk laat. Ade këdun cï ya rac piɔ̈u, tɛk dɛ̈t, ade raan wën ŋic, mony paan ë ŋic wala raan wën ruääi ke yen, ka lë ba thiëëc, eeŋö tiŋ en, eeŋö en adoor, all your stuff. Ku jɔl a wek diäär ya, diäär wën röt laat, aya tak, këdun tui, ba cɔl akääc. Can wok lë buk jam bas, but aya të cï cäk ŋɛk, alë buk a jam, ku na cï cak yï raan wor nɔm, ka cïn kë lë ba kɔn deet yic, ee në wek röt laat on Facebook. So kë thiëc ɔdɛ ayï ba ja kɔn cɔk thok piny ba lɛ̈k wek, duɔ̈kkë röt laat. Ja, bäk thïn page ënïc, wa thɛɛr looi raan cɔl Kol Madiŋ en, a looi can, ku bï kac a rɔm thïn të mën kac juëc wa thɛɛr aa ke kuc agup, lakin kac mën acuk ŋic, ku kac acuk ŋic page ënïc ca tïŋ. So ya tak bäk a bɛ̈n ku jokes, ku jɔl a kë wa thɛɛr looi pan Muɔnyjäŋ bën. Ke buk ke bɛ̈n looi can another way, ben ke mïth piɔ̈ɔ̈c, can ade mïth kɛ̈k bën cï ke bɛ̈n bï dhiëëth ayeer, ku akuc ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ, lakin aya tak na ye ke daai page ënïc, ka bï piööc, ku abï wet thïn ca tïŋ. So, ayuc bia ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ ya ke looi thïn en ëtök, ku päl kënë wek röt laat Muɔnyjäŋ, acïn Muɔnyjäŋ cï Muɔnyjäŋ kɔn laat. Ca tïŋ, ku jakë a lueel we nhiaar röt. Të cï we röt nhiaar we röt, ka kac ke bï wo ja bɛ̈n a nhiaar këdï ca tïŋ. Cï raandu cï looi ku athɛɛr cɔl John Kuduse, të wïc bï na bäny ke kɔn röt ba bäny piɔ̈n röt ca tïŋ. So yïn, in order for yïn bï theek, ë math ba rac a kɔn theek ëtök. One way of doing that, ë math ba cuk lat on Facebook, yïn bï guɔ̈p rac, kuen kë yï ba lueel ka kën an cï kɔc tɛ̈në, wok abï ja bɛ rɔm amääth. Nhialic ke week.